Timvetse kuchokera kuno ku MPC television tikulandireni sononso mutitsatira pa MPC radio 1 osewala pa masamba mchezo. Program ene imakufikani ndithu kuti titambasule nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno. Dzina langa Blessings Chereuka, tiyeni tikhale limodzi. Sindilendeka Mr. Kasakula ndakulandirani zikomo komanso Kevin Mpeka Sambo zikomo kuti limodzi. Ndakuthokozani kwambiri. Osewala abusa Watson Shaw. Tathokoza kwambiri. Kusowani pakati. Zikomo. Maonera kwambiri ndikumanika. Andamana landro dali. Nimejafura kwambiri. Landro tenant. Avuta kwambiri. Chabwino kampeni ikupita kumapeto. Mwina tikhale ndi nthawi yokambirana zimenezi koma tisanafike kumeneko kwatulukanso kafukufuku watsopano. Kafukufuku amene wabwera ndizosiyana ndizoyamba zija za IPO umene iyo akupereka 55% kwa President Dr. Lazarus Chakwera ndipo akuti watsatirawo Professor Arthur Peter Mutharika adzapeza 34.8%. Mwamulandira motani Kasakula? No, but I was curious, just like another Malawian, Gudi Shaire Kondoe, Audijani. You know, the big thing to say in Kuranagudi, the only gafugufugu, the only poor that matters, I think the point to me in the Malawi is Yukwira. Poor imene ibanga matter, Kudi Chidi Chani. Ndipo imene Malawi wose amene libetsa 7.2 million mwambiri mwayiwo adzapite nkukavota maliza tsake na amene ufundira dziko lino. Now the fact that the koberaso poina wani ndo ufulu wawo ashaire kondowe upanga po suti po anana kuti aipo kana amene ali ndi ufulu wopanga po bino ndipo ndziko muno, and it's not there preserve kuti basi oka kuzomba ndi wathu panga po winalesa loyo blessing kusuko kuzoda ndifana pange po ndifana pange po nafusa anthu town imo kuti kodi zinthu zoyera bwanji upita pene pacha ukapanga simple amati yani vox pop you know, the voice of the people ukapanga ukafusa anthu so suti nzoletsa yayi. So ninene chimene icho. Number 2, ntapitiliza ntawerengapo ya Shaire Kondowe. Nimeona ngati kuti iwo acha anapanga pay attention. Amadziwa kuti Amalawi tikozokhala mafuso mafuso ndiko dinuyo zimene mwapanga kuti ndipo zaambira pati. So ndimava kuti iwo anayesetsa kuti apite constituency iliyonse dziko lino, district iliyonse. Therefore that's why he's even able to produce Malizasa district after district. Akumafusa anthu. Then I think the other big thing kuna kuti sample yao amaonesa kuti anthuwo ndiona kuti analebetsa, which is unlike yaipo amanona rangotenga from general adult population, which is a mistake. As Dr. Luweya said, it's a mistake. The mistake is because munthu kuti sanalembetsa kuti mukamfusire kuti uvotera ndani kapena suvotera nchani. They should have gone down to make and say tibwereke nawo voters roll ngakakana apasa that is it. Tibwereke nawo voters roll ndiye tifuse anthu. So to me probably Shaire Kondowe and whoever backed him and so amena kune nawo they made sure kuti apake follow mene okhala opinion po. I think sample ndiyo funika and ukamona sample yawo ndiyo chulukirapo kusiyana ndi sample ya aipo komanso amanena kuti iwowo ali mukonstituency iliyonse achionera kuti akuti kumene kuli makandidate mwakuti ndipo amazapeza mwakuti. That to me the detail I thought this is admirable. At least someone took time, someone had resources to go. I hear they had over 800 people across all constituencies in the country who were like my pollsters asking people about their various opinions as regards my president. The results, do they make sense? I think they do. I think let's face facts. Mavuto of past 5 years takana and mavuto nakanalipo. Last week this week timagambira nkanza fuel, nkanza forex, timagambira nkanza jani, mavuto alipo. Kuma looking at what the president has achieved, Leroro for example, the last week at the stadium Mwanza, at the office ya DC ya pamwamba kucholo, from there bidawatse another stadium kuzomba. That shows kuti
despite mavuto amene kumanawo kankhani ya forex, kankhani ya cyclones, kamatenda, kachani, munthu uyu wayesetsa. At least akozogwera pachulu kupanga point out kuti for the past 5 years these are the things that I've done. Werenga kuti ndapanga chakuti zoti fiti kuziona. So in terms of infrastructure development, President Achitabu, it's not a surprise therefore that some people think they should give him another term. Kuti apitirize, and they're putting him in front. Because I think at the end of the day, every time then you throw away all the good things. And I think Malawi are being pragmatic, and I want to because therefore Zabino Zose Tingotaya Nkwambazina. The other reason, I mean, I want Satira Pafubi, a bit of Tariga, I already 5, a bit of Tariga about 34.8. See Muntona within the Rabe not because of anything against him, but I think his past is prime. Nchito yo president, nchito yo voter, nchito yo sati. It's actually the most difficult job in any country. So we need to give that job to someone who not really have, alini zero, no nori, alini zito, alini kutekera, akozuzuga follow mamawa, akozuzuga tukoro mamawa, akozogona tofu korogo because alibe meeting nkuzuga follow. Knowing good the following day, you have to jump on a plane and go to New York to walk past the Malawi. Now, when I'm looking at the Adam Tariq, I don't see that good Angazinga take it. That's why and to Saudaba with my meeting in Saubidago, Baki, Kansabos, or Sapita, it's not because of Funa. Agaruga campaign, they would Papita 3 days, 4 days, Sanadruke, it's because to be Uganda, to be Funo Puma. So, in Leondigamaona. And how many others have voted Amtarika? So if I don't know what Amtarika is capable of anything at that age, at that advanced age, one who is frail, one who is sickly, one who needs more time to rest. I don't think it would be good. The belief would a former president, Akoza Obanga improve the choice. I mean, they have other reasons. Ena is purely tribalism. Ena, Auzodio, Ajokam Offensi, New Adiera. Ena mwina basi ungonya sido ndi zitu ali patona kuti they just got bored zitu zimachitika sometimes muntu everything is okay mnyumba muja zose zilipo basi umeje kuti madam ndokuya kuti madam wakujani it's just bored maybe mtima mwao mwavuta olo abambo amene is just bored udzuka mwa khali birana kuti numarani lero mwadzuka bino wino I think you woke up on the wrong side of the bill today. So to me, those that will vote for Peter Mutharika, I think they should not cheat us. It's because of what Peter Mutharika can do. Peter Mutharika can do anything. Zinagambazo ni maboza kwa urjani mama nikazuka 17 our world will change. That's really Alice in Wonderland. Ni mafea leo ndano zona tuli manena tikama golegana kuti amana afuna kugona odi nkuwerekere ndano mmene zifika half page iwogona yosonoso kugona. Those are the things not kuti nzuzozona. The truth of the matter is Peter Mutharika is long gone, is past anything that he can do. So to wrap up, Nzanga Swala Nkwepo, I'm not surprised with the results, but kudos to Shaire Kondowe and the people that backed him. They were able to expand and even by district, and even their sample it makes sense because they only spoke to registered voters other than Yaibo, Amangula Grandari Ese. And the sample is probably sample. All those things were wrong, and as Dr. Roya said, they introduced noise into the results. The results, which is a surprise. Both those people, as I said, they are people that well educated, they are qualified. I'm sure that the trend in these things, why they could overlook such important factors in sampling and what nobody knows could do what made them do it. So to me,
it makes sense. This latest survey, it makes sense. People should not look at Share Kondo and say, "Oh, Share Kondo, I'm a support China. I know OPP. I look at read the report and see good body is it making sense? We understand the bomb. Ampeka sample watsopano watuluka survey ndizo tsatira zosiyana ndo yamba ucha. Sindinadabwe kali konse chifukwa ndinanena apo nthawi yake kuti phokoso limamveka mmakutu koma amene amaona kusintha kapena ubwino ndi amene ubwinowo umafikira. Mdziko muno chinthu chachikulu chimene chativuta kwa zaka 24 ndikuti zaka 24 ndipo mpaka nakufika lerolo ndi njala. Chakudya imakhala nkhani imene nkhani ya njala sinachokeko pakamwa pa Malawi kuchokera 1994 sinachokeko. Ndiye pogwirizana ndi zimene anapeza mkulu uja ndanenapo kuti munthu aone kuti kumadi abati tsogolo lilipo mwachitsanzo anthu amene akupindula lerolo ndi mtendere umene aupeza mwachitsanzo maalubino kusiyana kwa maiko amene adutsamo mzaka 10 zapitazi amene akudziwa ndi maalubino ife timangokamba chifukwa timadziwa koma kumasuka kwenikweni kwa mumtima mtendere tanthauzo la mtendere umenewo amalidziwa ndani ene akewo anokewo. Ndiye zimene ndikukambiranji pali zinthu zambirimbiri zimene zachitika mdziko mnomo koma mukaonetsetsa project iliyonse zonse zimene tikuzikamba kuti boma ililira panga ndi mbewu imene ndi ansala kuvuto limene lakhali kutivutitsa zaka 24 zapitazi. Mukundimvetsa mwachitsanzo Georgia kumakhani ya mastadium anthu tikamaona mastadium timangoona ngati kuti ndi basikora ntazikasera mpira kachani koma cholinga chenicheni chopangira zimene zija anthu amayang'ananso podzala ndalama boma likamati lidzale ndalama amayang'ana zimene amazitcha kuti economic return. Mwanimvetsetsa tanthauzo la stadium ya kuzomba ndi chani? Tanthauzo la stadium ya kuzomba ndi kuti ndalama zimene konsolo ya zomba imalandira zichuluka. Chimene chija ndiye kuti boma ladzala business. Mwanimvetsa boma ladzala business muganiza kuti bullets ndi brigos ikumeka bullets ndi wanderers akumenya kuzomba stadium console ipeza ndalama zingati. Ndalama zimene zija mudziwe kuti ngati console yapeza ndalama zimene zija ndiye ndalamanso zimene zimachoka ku central government ku reserve bank kapena mu budget muja zichepa zimene zizibwera kuzomba kuja ndalama imene chakuntunda ija ipita no kumadera ena. So mukamaona stadium ya Malawi mudziwe kuti boma ladzala business ku console ya zomba aongezera business yotadzipangira ndalama ku console ya cholo akuongezera business ku console ya cholo kuti ndalama zimene console idzipanga zichuluke. Mukayang'ana nkhani ya njanji kodi zimene zija zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti tikamaliza kudzafika pa ntaya moyo fokuchoka pa ntaya moyo kudzafika kuno njanji ili bwinobwino koma kuchoka ku nsanje kubangulo kudzafika pa ntaya moyo pamene njanji yedawonongeka. Mwanimvetsa pano ima bridge ambirimbiri akamaliza akalumikiza pamene paja katundu wathu wambiri ife ngati dziko adzibwera mochipa pamene lakhala vuto lalikulu kwambiri ku zaka 24 zimene lakhala mu democracy. Mukundimvetsa ndimanena kuti zinthu zitikamaziona anthu akamakamba adzidziwa matanthauzo ake. Chitsanzo china Shire Valley Transformation Program kuchoka 1994 kumene lakhala kumaganiza kuti ukumbiri yake imene madziwa nayo kuti anthu akusefukira kwa mvula tiyang'ane ndalama tigule mabigiri tigule zimanga masoya pieces tizikapatsa kumene kucha mpaka anthu akusanje akhala kumagemulidwa kuti awa amakhala kumene kuifanya business cholinga kuti adzilandiza zithandizo pamene si choncho. Shire Valley Transformation Program chingalande chachikulu chichi 118 kilometers. Mwanimvetsa kuthirira malo ochuluka kwambiri kani ma hectares ankati kaya zimene zija nkusintha nkhope ya anthu akumene kuja kuti anali anthu omangooneka ngati iwo chimaya madalira nkuti madza nthawi zina anthu amagemula kuti kuwapakandosefukira ndiyo anthu amacha sadya chimakira chipongwe koma ulendo uno kumene kuja kumene timangoti awanda anthu olandira lero kukhala gwero kapena ayambanso kuongezera pa
chakudya komanso ma exports a dziko lino akayamba kulimba azidyetsa dziko la Malawi azidyetsa dziko la Malawi kuchoka kolandira kufika kotani kodyetsa dziko la Malawi kolanditsa nzawo mwandimvetsetsa kani zimenezo ndi chitsanzo cha kudzala mbewu yopereka yankho ku mavuto. Chitsanzo china lerolo palibe amene ankadziwa mzaka 10-15 zapitazo kuti lero dziko lino likhoza kumalandira mvula mu January kapena mu December. Zimene zija adapanga nda Malawi kugwetsa mitengo chikangawa kunyenya kugawana mitengo ija osapanga ndondomeko yoti abwezeretse tikamakhala m'Malawi munomu. Izi ndikukwambira muna mtundu wa kagulu ka anthu kuchoka muna zaka 20 25 30 amene abadwa mu democracy. Manimvetsetsa kuti adziwe kuti kodi tikamanoti dziko lino likumana ndi mavuto gwero lake ndi chani. Chilichonse chimakhala ndi gwero. Ndidakambapo kuti dokotala kuti uyu kwapita chipatala amakubaya amafuna aone kuti chencheni chimene ukudwala ndi chani. Manimvetsetsa ndakamba kale nkhani ya malubino tibwere ku mphamvu ya magetsi. Manimvetsa kuonjezeredwa kwa magetsi tukamba pano za ena ukamba za kamwamba coal power plant tukamba za Mozambique Malawi interconnection. Zimene zija tikuonjezeranso business pa Chingereza amati tikuonjezera capacity. Manimvetsa magetsi alipo aja kandi 400 kandi 300 megawatts ngosakwana kuti tipukuse zinthu zokwanira kupititsa kunja ma exports tikwane nacha. Manimvetsa ndemona kuti program imene ija ikuperekanso yankho ku vuto limene dziko lino lukumana nalo kwa zaka zonsezi. Manimvetsa tikabwera nkhani yolo kumtendere umene malubino aupeza palibe investor amene angabwere ku dziko kumene dziko lonse lingokwamba kuti akuti ku Malawi amapha malubino. Ndi nani investor angapite pa khomo kapena mdziko moti anthu akuphana. Mtendere umene uja uli ndi tanthauzo. Mtendere umene uja ndimeje ni mphukira imene ijayo yopereka chiyembekezo. Manimvetsa lero timaonera sabata yathayi wa polisi wa Charubino uja walembedwa mboma lomweli amamanga ukwati. Kodi zidakatheka zimenezo mboma la Mutharika? Kufika poti 300 megawatts ikuyendesedwa pano paito ndiro pano ikuyendesedwa ndi makampani awiri koma imayendesedwa ndi makampani atatu. Amalawi ambiri zimenezo zosadziwayi. Tikati makampani atatu tanthauza chani ndikuti kulisiwo kumene kukuli ma pensioni kumene kukuli ma gratuity kumene kukuli magalimoto adachotsa zimene sijo kuchepetsa. Manimvetsa nkukonzanso kayendetsedwe ka ntchito za magetsi mdziko munomu. Pomalizira penepene pa nkhani imeneyi chimene sindikudabwira kuti amene ajashaire kondowe marizatsi awo akutuka chonchicha nchakuti mukayang'anitsitsa zonsezi ana aja akupita ku university. Manimvetsa ana akupita ku university kutanthauza kuti amene aja akadakhala kuti ajakwera sana ni president ana amene aja lero 33,000 ajabweza asakuphunzira sukulu atalekeza form 4. Mumanga bwanji tsogolo la dziko cha mtundu otero. Manimvetsa pomalizira penepene mafuna nene kuti marizatsi amene aja akuchokera kwa anthu amene akuzindikira amene akuchimva iwowo tanthauzo pa Chingereza wati it's coming from those who are living the change. They are living through the change. Kusintha kumene zimenezo zabweretsa sizingatheke kuti alime amene akulima ku War Irrigation Scheme amene samalima chifukwa intake yawo idawonongeka lero lakudziwa kuti yakonzedwa ulendo umu sizingatheke anthu amene aja anene kuti tikavotera pita Mutharika. Zosatheka. Makolo awo ana amene ajawo kuti akanene kuti tikavotera pita Mutharika ana aja akupita ku university 33,000 sizingatheke pokhapokhapo ngati munthu alibe mzimu. Manimvetsa ndiye monga wanena George aliyense amakhala ndi ufulu opanga research. Aja anapanga research yawo anthu adafusafusa mafunso mukafunsa bwanji anthu ambirimbiri pamene mwayi omwe anthu ambirimbiri mafunsawo ena sanalembetse. Ina yatuluka yosonyeza kuti amene amakafunsidwa ndi anthu amene ali nkovotera. Zili kwa Malawi ku panga weyi koma tidziwe ichi chiganizo chopanga chokhuzana ndi dziko silipanga ndi my emotions.
sitigwiritsa ntchito ma emotions popanga chiganizo chopititsira dziko patsogolo, sitigwiritsa ntchito mkwiyo popanga chiganizo chopititsira dziko patsogolo, sitipanga chiganizo chopititsira patsogolo dziko pogwiritsa ntchito kudzikonda. Zinthu zitatu zimenezi tagwiritsa ntchito pa zisankho zonse zimene takhala tikupanga mdziko munomu. Ulendo unowo tiye tisinthe izi. Ndikupempha Amalawi mukandipatsa mpata ndipitirize somukombe chabwino abusa shawo. choyamba nthokoze mawu anena akasakula kuti aliyense ndi ufulu ofunsa maganizo a anthu suti wina ndi umbombo yekhayo ndi amene angafunse maganizo ayi. m'baibulo muli nkhani panali nkhondo pakati pa Davide ndi Abisalomu mwana wake. atamenya nkhondo pamene analiko Davide anali utali sanali nkhondo, kunabwera uthenga kwa munthu amene anali konko kudzanena wathamanga aliwire udzafika kuja basi nkhondo yamene kuwana yemwe kundanamfunsa kuti mwana uje ni mwana wanga Abisalomu ayimoyo auti nangoona anthu angoti piringu so zoti iye atapita kafukufuku wake amene wabwera naye sakupereka yako anthu angoti piringu ndi anamuza khalapa. Panabwera wina anafunsa namene amadzanadayi mwana wanu wafa. Now the issue is munthu mmodzi ngati ripoti imene wabweretsa losamveka bwino kulifunsa ndo wathu ndi ufulu wathu sanganena nena ndipo ndinekatswiri zimene zoyayi nkhani ndati bwino wake akatswiri anzawo sonse osabwesa malipoti awo opereka sonse mpana tamenewo ndiye fundo ali mmodzi yekha namene adzinena nkuti atakanena iye basi chilungamo chimakhala chilungamo chikavomerezeka ndi anthu onse. 2 chilungamo chigwizane ndi reality. Politics is a game of numbers. Tikatenga mene apanga zisankho 2020 kudzafika pano chipani china chawina anthu ambiri apita kumbali yake, chipani china kwachoka anthu ambiri apita mbali ina, ndiye mudzitu zamene aluza anthu onda amene akutsogola. Are we having some ghost voters? Zisankho nkati aluza anthu ambiri ndipo kunena chilungamo amene aluzawo kanakhala kumpira ngataluza ma strikers. DPP ngatunena anthu amphamvu oti nkuthamanga pa ground anachina nangomwa mwanja kabambewa achina gerezeda Jeff lali kukotakotayo mwanja uladi Musa change golo tikambeza nyazeri yachakali kuujeni. All these people samapita yekha mtsogolera aliyense kulusona mapita sachoka yekha amakhanda omutsatira. Now we're talking about iye yekha ndi one vote yachoka kale ndiye gulu wapita nayo ndi mavoti ambiri. If we talk of nkhotakota Grezida ali ndi influence yaikulu kwambiri zeri kwate kuti wabwera ku MCP nkuwina ma primaries very influential. Now that person has left the party, which means wachoka ndi ma supporters ake also obwera nawo nkuona issues managed to be voted into. Achina uladi Musa useaja mwanja zeri yake chakale tikambeza anthu ambiri amene achoka kumene kuja kubwera uku tikambeza kwawo kumene amadalira ku home ground kwawo tukambaza nangomwa nangomwa zikote following futa tichoka antione ngati anthu akutsateni. If you follow msongono nangomwa kumadzadza anthu mjali kwa it chabe so apokoso yayi kuti anthu akumene akumtsatira ndiye somebody that is losing the majority mudzitu za ndamene akuwina zisankho zimene mavota each person per one vote. It's questionable. It must match with the reality. Amene wapeza anthu namene mayembekeza kuti ndamene awine. Politics is a game of numbers. Kumene kwapita anthu uku sanapite okha apita ndi gulu la anthu. Timayembekeza kumene ulimene mudzitu za lutsogola. Number 2, if we talk about physique, munthu amene akuthamanga nkuyenda kumapita uku kugona maloti president sana gone konkali lonse kutipula muzitu amene ndamesanga awine amene akugona nyumba ndamene akuwina. Where is the logic? It's against the reality. Where is the logic? Mmene mazitsatira zinthu zabale tiyentenge malankhulidwe. Wina is humble enough mapa msonkhano nation osanama ye nkana kauri sinamvotera kale ulendo uno chakwera nkana mvotera. Why? Kupempha ndikuita recognize contribution ya anthu ziyamuna apanga inuzi pondisankha ine zimene mukuona zindinuyo si ine yayi ndinuyo kudzichepetsako is one of the reasons I follow that gentleman. Osari ineyo mwakhaula ineyo wina ndi inu wina mati ine tikatenga ziwiri zinguziphatikizira tuta compare anthu awiri osiyana wina ndoita recognize contribution anthu ena munachitapo chakuti pano mwaitsazo mndali muone chimene akupanga mmene akulankhulamo ndasankha mnyamata vitumbiko umumba nyamata amene anthanza ndo amene wapanga chakuti kuvomereza chatu wapanga ndi wina si ine zimene zosowa pamene wina no you don't know me
You don't know me. Now, when you are looking at you don't know me. There's an I in the center of the word pride. The 5 letters. I. When the I is taking center stage. Bible I will rise. I will. I am the so why in the fundo awinandi uyu aluza sinimamvetsa chimaina defy logic and reality on the ground number 2 tukamba za chipani zimene malo 30 chakuti sichinaike ko anthu munthu za chimene chiwine 32 places awinena kuti now if MP ndamina meka campaign ya president wao kuderalo ndipo ndamina mita mobilize ma monitors achisango deralo those places are vacant or devoid of them then you're telling us ndamina wine I think aipo please John ine ngona kuti muli ndi ufulu panga zimenezo ndipo so ena so ndi ufulu panga wao tinena kuti kubwera kwa ma opinion poll ena ngakaiti yasha ile kondoi singa tokayo mali zatana bweso ena so ndimena zovuto zizibwera so that this person pano ila compare kuti report anabwesa ahimazi woti ndangoona anthu angoti piringu ndina obweresa wina atinga tautenga picture ineni kudzera kwa awa kusiyana ndi awa so chilungamo nchakuti mapolo adzibwera ine sindikukana maita bwino koma dzili patsa fundo iyi yatsopano iyi is not only realistic koma is detailed yikuyankhira tu mafunso onse amene tikanafunsa itabwera I've got a complete copy. You see it, you see my, you know, papa projection here, it's understood and the reasons given. But the four easy. I mean, I'm my opinions. Both me and Gana Kawotega. I think I would change your condoi. Tinga toyeba samafuso. Agapoint za tuta umajirungamo nchawudi. They've been more transparent and more realistic. If I don't know where ndamina kuwina, ngakanga nanisha where kuluza, nkupeleka madetails apeleka aja. Sirika nafusa. It is so obscure that you have too many questions. It was raising more questions than answers. Munajiruka midima inaliambiti. Siti Timvetse. In addition to being against the reality on the ground. Yes. Pada kalibana as we are talking. Kuna chilungamo. Makosa na vuto takana Malawi mungamana na muja. Uyamba kari. Ndinkane njala. Chimeji makabo ndazambe makama tenda. Ndenda hiyo semene muntu hanga adware. Pa makama solution awiri. Number 1. Pain reliever kapena pain killer. Number 2, kiwa yeniyo. Matenda amedakana wo mu nziko mu akala agusungirwa kamba ntezo oseti mapatsidwa pain killers. Osati kiwa ai. Nkhani uri kudziko kuno kuli njala timayidziwa tonse. Koma solution timatika gule mawoko mani tidzapatsa nduma 1 kilo adzilandira. Awa abomala kongeresiwa ndachakwera abwera ndi solution yeni. Dziko linolovetsa chisoni kambaka kuti nimaita study history ya Israel anzathu aja dziko lawo lambiri mbali ya ku desert and desert yake nona nthawi zina malo ayina amene makalima amakera kwatula doti lodzala muzinthu pa mabeula nkudzathira nkuwaza nkulima muzinthu size ya Israel it is smaller than northern region ya Malawi koma agriculturally they are well advanced pa methodology ya malimidwe koma sozoita zipanga ndalama zambiri posa ife ma citrus fruits o kamena malima mavembe amene amapanga mle ujako tomato ndi zine mamatutsa zambiri why anayika chidwi pa ulimi nthawi yakale kamuza matumiza nkhale chikumbe kumene kwani for information ku Israel ngakhale maudani ndi maiko aluya koma madzani maiko aluya ambira matumiza anthu okaphunzira za ulimi ku Israel nkhondo zili mkati amatumiza katsulira za ulimi akaphunzira ku Israel koko na chimene funa kuti Malawi muno njala itativuta solution isina tichititsa chimanga tikugawirani titatsa chimanga tikugawirani bingu ankanena kale munthu akhandivuto mphunzitseni kuwedza somba osati kumpatsa somba maboma pakatiwa amadali akati ayitanitsa zindo tifole pala ini adzitilanditsa tifole pala ini adzitigawira ndipo tisanamizane pano zimasangalatsa iwowo because they feel more wanted and needed akamatigawira zinthu ndipo sambiri angafuni panga empowered imepatoka boma ili ubwino wake ndi umodzi likuphunzitsa anthu kulima kwa nthawi yoyamba Malawi muno minda yambiri yatengedwa ndi anthu kumudzi kwathu wabwera anthu omapanga rent minda kumudzi zimene kali kunalibe why boma ili focus yake ndi pamalimidwe agriculture adimagenini panoonera tiyamba kulima adimage si dzingogula iyamba kulima kuthetsa njala kwenikweni nkulima osati kugawira anthu ayi kuthetsa njala nkulima ndeti kamapha ulimi mwinafune mesina nene monja kuti ulimi Malawi muno tinawo phera dala
tinauphaka mpaka timafuna anthu andakhale kupanda zakudya tidzida kwalandiritsa ndi adziti yang'ana ife tidzathandiza nthawi zonse azipempha akamatipempha tizikhala magayi aliyense amene amalima nkumalandira zake zimakhala bwino mumadzachi choipa business sitilenga nthawi nayo patabwera pakati patisantha boma tinadzapanga ulimi kukhala ngati mbali imodzi ya umbuli ndi ukape mutali mukumbuke panabwera mawu azimwale achikumbe chimzimwale cha kasungu chimzimwale chakuti ndi alisa maona ngati wolima ndi unyozeka ndi chitsiru wopusa mmene mapanga and the moment tinadzafika ngati venda ndiye wochangamuka wogula ndiye wochenjera alimi onse ndi opusa opanda nzeru makape azimwale chimchikumbe mamene ajaona kuti zibwereka tokha family mali venda amene akula zimene alima ena pamsika siti limako chimanga iyayi ndiye kunyoza achikumbe timanena kuja kunyoza alimi timapanga kuja nkumene una paulimi ndi alimi onkuleka ife zovenda nkuna matumba mitengo yakwera kwa ine boma ilipobwezeretsa ulimi chikanala akukoza kunsanjecho icho chitithandiza komanso maskimu ndi ma irrigation scheme ambiri amene anafa munomo kuadzutsanso fa analipo kaletu ndiye kiwa imeneyo osatipenikira iyayi ndiye tisankha pakati pa amene angalipatse palaveni ndi amene angalipatse mankhwalawo mwina neneretu nthawi zambiri tidziwe kuti mankhwala nthawi zambiri amakhala owawa sakhala okoma iye Jackson amene amakhala owawa koma ndi amene amakuthandiza nthenda iteretu ndiye anthu ambiri safuna mankhwala anazola mapenikiraziwo kwa iwo amatenga ti kungoyima pansewu nkumapempha ndalama zikwana tapundula anthu atsogolera amene tiononga tapundula anthu kwa nthawi yamba ndinenenso kuti ndikuyamika kwa nthawi yoyamba kuona president wapita kudera anthu akumene kuti ala president takupatsani ng'ombe kacha yopereka kwa mulendo inafa pakatipa timati kaona mulendo ndi munthu oyenda kumpempha kwa nthawi yoyamba maganizo ayamba kubwera moti mulendo akabwera timampatsa mphatso mtsogoleri akabwera timampatsa mphatso wachoka ndi ng'ombe kumzimba uku wachoka ndi ng'ombe kumwanza uku zimenezo zimene alinanaye kale malaya amapereka mphatso kwa mtsogoleri osati kulandira ndiye nkhani yakulandiritsa nayo pakati iyi sinathandize inaononga mindset yathu andi panopo kwa nthawi yoyamba maganizo oti tikalimeso abweramo ndipo ndingatiukonda ena amana kuti mmene zikuyendera zinthu pano mukondwa nazo mmene zikuyendera zinthu pano siti ukondwa nazo yayi koma ine ndikukondwa kumene kukupita zinthu pamene zili panopa aliyense ndi president yemwe ndi anthu omwe amboma amanena tikudziwa mukumva kuwawa ndipo zikuwawa koma tikupita uku inenga ndiwasapota ndiusapota kabaka kumene akutipititsa fana kutsogoloko njala ikutha kutsogoloko pempha tisiya kutsogoloko abali tinani ma veterinary kale ma field assistant anali malose azaulimi ma EDD anali ma timu ampiraso kulikonse ndipo kulikonse unali ulimi okhazikika alangiza za ulimi ma deep tanki ziwete timapita zinalipo nkhuku za mikolonga amene zibwera ku deep timakagula ku deep those days tinapha zonse zijadala cholinga anthu adzitipempha tidzikhala zo ndifetoka tidzikapatsa komanso tu tidzagula mbewu mochipa misika tapanira tikugulitsa ndife kunja nando tikule 50 kwacha this time around boma likulimbikitsa ulimi powathandiza alimi agulitsa apeze ndalama pa mbewu zawo kwa ine opinion point yatuluka ija ndikugwiza nayo kwambiri zedi kambali is based on reality on the ground the reality on the ground is based pa ma developments amene achitika pa nthawi iyi ine ngatona mosachita mantha kuti nditsutsidwa kuti zaka 5 izi kwa munthu woyembekeza kiwa wofuna kiwa osatipenikira ya ayesetsa ndipo atithandiza ndipo tikutha kuona tinatipitiriza njira imeneyi patsogolo pomata 2-3 years minda ikagwira silikhaji modzimodzi mdziko muno ndipo tikamavota sayang'ana zimene tili pano koma kumene tikupita ndikuti chifukwa anthu angali pamodzi tinati savotera awo apitirize tikhandi voto limodzi kumbuyo koseko amene anapha njanje amene afuna dzaphaso ndamene afuna kubweraso dzaphaso njanje ani njira imene singachangani nyumba za polisi zamangidwa mwina over 5,000 adzagawana adzagulitsana nyumba za polisi ndi wacheza abwinaso ndinene kuti mudzava padayambitsa kampani ina yomatolera ndalama za nyumba za polisi sadziwomanga kumagulitsa za housing anapanga zomwezo anamangamanga awa anagulitsana nyumba za housing Chikangawa was the biggest money made forest in southern Africa lero kuli zero anakazika majeka konku kucheka matabwe ose nkumaliza mapiri kukhala ntunda mumwanje munali matabwe munali mitengo yambirimbiri mundirande mpirandira munali matabwe zonse kumwazamo andipata kale manyimene angachalire choti kangolowa nyumba za polisi zo intupatsani za 10 inu za 10 muzitolera ndalama kwa polisi zimene zingachitike njanje ifaso
ndiye mantha athu ndo tikayang'ana kutsogolo zimene tayambazi kuti tifuna tisiye njanji ife nyumba za apolisi zikumangidwa zilekeke agawane sitikufuna ndiye kwa ine I'm looking at kutsogoloko tipanga chani osati pamene titi pano yayi opinion poll ndiona ngati panopo ili more realistic inewe munasuwa tinakubasani ziko ndakalimalia zomwe akasakula nkhani ichimalize yes timoyi machimotani umaliza kwake kumene anzangawa anena ndithu atsitika kuti zinthu za Malawi tichenjere nazo tisapuse kampeni upita kumapeto tamva zinthu zambiri zambiri zali zabodza ena afuna kuti anene kuti direction imene dziko lino likupita silabwino because pakamabwera tinantina totsamwitsidwa Amalawi adziwe kuti totsamwa timabwera koma chimene akupanga Lazarus Chakwera nkunena kuti ziyakapabusa zija kunena kuti timwe mankhwala othetsa malungo tisamwe mankhwala ongonena kuti fever ichoke kaya parapeni koma atibaye injection ya la kuti malungo achokeretu ndi injection imawawa ndipo sitengera kuti wamkulu olo wamng'ono olo munthu kaneneyo adota akanena kuti akasakula tikubayeni olo kuti achitenge magazi pachalapo kuti kamene kamalowa kamawawa koma afuna atenge magazi anga akayese ngati muli tizilombo toyipa atiphe peretu zimawawa ena mapemphera palibe ukumwa auri aidofuna alowe direct magazi zokumwazo ya alowe direct magazi zimawawa Amalawi tisaname president uyu akuyika maziko president uyu ni munthu wabwino president uyu zinachita zaka 5 izi nzonena kuti in normal circumstances tikanena kuti mwina samayenera ochita chifukwa nthawi analibe anali busy upanga fight mavuto alero asaikuloni matenda amene amatipeza ndi zina zovuta zimene zimatipeza koma zambiri zachitika kwa ine the game changer ndi foundation foundation imene wayika upanga isolate bwanji tipange ATM maemu awiri kumapeto tipange agriculture tipange tourism tipange manufacturing tipange mining tipange manufacturing zinthu folo zimenezi suti zingobwera iyayi pafunika pakhale maziko kobwera makampani a mining amene akuyang'anira makampani akubwera akukumba akupanga zinthu zichitika kayerekera wayambaso kwa agriculture ako kuli mega farms amene akuchita akuyika ma irrigation schemes akwakozanso amene alaononga tese uteratu akubwera zimene zikubweraso ku mining iko ku tourism zinthu zikutheka akupanga ma policies a tourism anduna maivera kantukule achitenga chito athamanga nacho. She has personalized it and say this is mine and it's going to be mine, let me run away with it. Manufacturing uchitika, mining ndakambakale, those things 10% years in atole kuti zipita kuti abweretsa nyamata waung'ono wachinyamata uchepekera running mate virumbiko mumba ni othamanga magazi ni otentha saona zinthu zikuonongeka ndiye nkuopura izizi nikaziretsa ndiye ndipweteka awo ngati Malawi au saupeza sugar ali kuti chikoti mapakatoka unoko alipo ena amene asokoneza sugar amene uditene nawo ndaditani amene uditane nawo nditane nawo chifukwa kufuna kupweteka Malawi for their own profit. Yes. So zambiri zachitika mwakamba zapita mtalika ni maboza okaoka. And I want to end by repeating what I said. Mutalika has nothing to offer because he cannot. Achilokanika utuluka bila kumamiti. Garakanika utuluka bila mamiti wone kuti aliye sign okhala umeneko musanire peace. Nemukanza zatuluka uthandiza Malawi. Azapita kunja ukuthandiza Malawi. Olo miyambo yathu amuno Malawi yosozo ndifa Malawi kakuli 6 July kakuli chani. Azatuluka kapaka azakarumiza Genius. Genius as president. Genius, the same Genius, amene olonga chisankho 2019, dziko lononga ndalama zambiri mulwezo pomanga chisankho china. Na amene wabweretsa. Uti angana masankho inu amene mulibe ntchito ine ndifuna Genius abwereso. Amene yosaka khale president wabwino.
wani munthuyo siwabwino even umunthu alibe president Peter Mutharika akafika pa msonkhano amakhola kutinyoza mamwe nabwera msanga pakamba Mutharika in stupid. This is stupid, this is nonsense, this is what nikunyenyanyani nithana nanu panopa anthu ake iye kuopseza ifeyo tikangolanda boma inuyo muno musathawe fatifa zathane nanu nimene malankhulira president ndira abwerera revenge tu abwerera osati uzathanza Malawi koma 1 revenge 2 adzagulisana zinthu what we have built what we have built as a governance. That's why they are busy. Oh, my housing, ibwereso kuplanta. Oh, chakuti zibwereso kuno. Cholinga azagawane bwino. Zifika pafupi azagawane bwino. Amalawi zimenezo tisayerekeza dala kupagazo za choncho. So, bwira nisile bombo, boloma na udi malize nkhani. Koma nzoti hawilipo tibweraso tikambaso sina. Ziko. Anteka samba mumaliza motani za kafukufuku. Kafukufuku uyu akutsimikiza chinthu china chake chimene ndifuna nanenso nditsimikize. Amene ankayambitsa democracy ankadziwa kuti azidzavotawo ndi anthu oti ali ndi nzeru komanso nthumanzi, ndipo ankadziwa kuti anthu amenewo adzakhala odziwa tanthauzo lenileni la boma. Lero mu zaka 5 zapitazi tayamba kuzindikira tanthauzo la boma, tayamba kuzindikira mphamvu ya boma. Mphamvu ya boma tanthauzo loyambirira ndilija kuti nena mtsogoleri wa dziko lija kuti si ine ndapanga zachitika chifukwa cha voti yanu ija munavota ija. Leronso pachiwiri Amalawi ali ndi mwayi okapanganso chimodzimodzi. Ndikufuna ndiyakumbutsa Malawi. Now pachingeza mati I want to talk to the conscience of Malawians. Aliyense amene analembetsa adziwe kuti lachiwiri ndi tsiku limene akapitirize akasankhe kuti njanjija ipitirire tilumikize kuzafika pa ntaya moyo, ndipo tikangomaliza katundu wathu mafuta fetereza mankhwala ndi zina zambiri zopititsa kunja ziyambe kubwera mdziko muno pa mtengo ochipa. Akakhala mafuta president anakapeza kale malo oti tidzikagula mochipa kusiyana mmene zimachitikira kumbuyo. Chatsala nkuti pobwera mdziko muno adzibweranso pa njira yotani yochipa. Zimenezo zitheka ndi mphamvu yanu imene muli nayo. Aliyense amene analembetsa azindikire kuti kamene kaja ali nako kaja ndiye tanthauzo la boma kamene kaja. Akakavota adziwe kuti akupitiriza kuti ana anthu osauka amene kale anali 3,000 okha, amene amati akakhoza bwino form 4 amakwanitsa kupita ku university, lero ali pa 33,000. Ngati tikufuna kuti ana ambiri anthu osauka adzipita ku university, kamene kaja ndiye mphamvu yake. Tanthauzo la boma ndi kamene kaja. Ki otsekulira chitseko china kuti alowe ana ambiri ku university ndimene chayi. Anthu akukaronga, kuchitipa, kunkhata bay, kuzomba, kuchikwawa amene lerolo akukwanitsa kulima. Chifukwa yoti ma irrigation schemes wonse amene adafa chakwerayo wakonzaso. Chikhala chanzeru kwambiri kutanthauzira kachinthu kamene muli nako kovotera kuti zimenezi zipitirire, chifukwa sikonse kumene kuli ma irrigation schemes kwina kulibe. Inuyo mwateromo kavoteni mwanzeru kuti iye mweyo akamange kumene kulibeko, foti kamanga konseku akamaliza kumanga konseku njala ita. Amenewa ndiye mankhwala enieni anjala, osati kupatsidwa chimangayi, osati kupatsidwa wakomani ayi. Mankhwala ndi akuti tigwiritse ntchito mphatso zimene chauta adatipatsa maulere mdziko muno, nkusanduliza zimenezo nthaka, madzi, dzuwa. Tigwiritse ntchito zimenezo ngakhale mvula sikugwa. Munthu amene waonetsa kuti ali nkuthekera kupanga zimenezo ndiye mweyo uyu. Apolisi, asilikali,
ankhondo a dziko lino amene anachotsedwa ulemu wawo kumakhala m'manyumba osalongosoka, mapromotion osamalandira, kaya ndi aziphunzitsi, manesi amene samalembedwa ntchito. Makolo awo ana amene aja, abale awo ana amene lerolo akuona chiyembekezo chifukwa ntchitoyo alembedwa. Mudziwe kuti ngati mudalembetsa si ana anu okha amene alembedwa ntchitowo amene ntchito akuzifuna ayi. Mudziwe zimenezo. Ndipo kuti tikwanitse zimenezo zitheka chifukwa chaka chinthu kamene kali m'manja mwanu. Ntchito yake ifunika kugwira pacha. Limenelo ndi tanthauzo la boma. Kamene kacha kapepala kacha ndi tanthauzo la boma limenelo. Manifestesa kati ana ena amene ali ku university akufunika kuti adzalembedweso ntchito. Ntchitozo ndi njanjizi chakumanga zicha. Manifestesa kaya ntchitozo ndi magetsi amene akuonjezerawa kuti makampani abwere ana amene aina amene sanalembedwe akapeza ntchito kumeneko. Achinyamata nonse amene simuli pa ntchito, amene mukudziwa kuti munamaliza sukulu yanu kaya kuma university kaya munapanga za mining kaya munapanga za engineering. Mining ikuyambayi imene akonzanso ayika kampani nkupanga chimenecho ndiye chiyambi. Inuyo ngati mukufuna kuti zimene zithekedi, gwiritsani ntchito mphamvu imene muli nayo yotanthauzira boma. Chifukwa kamene kacha ndiye tanthauzo la boma. Ife tonse amene timakhudzidwa kwambiri kapena abale athu ndi amodzi mwa 189 amene anaphedwa mu nthawi ya DPP. Mukumbukire zimenezo. Komanso mudziwe kuti apitirire amene adatsalawa ndi amene akubadwa malubino kukhalanso pa mtendere nkumapeza ntchito ngati amene akuchitira manesi ndi apolisi. Mudziwe kuti tanthauzo lake zimenezo, tanthauzo lake linene zimenezo zitheka ngati mugwiritsa ntchito mphamvu yanu imene muli nayo yokupatsani constitution ya dziko lino pokavota pa 16 lachiwiri. Pomaliza penipeni ndimafuna ndinene kuti ndibwereze mawu yankhulachi. Chisankho chotanthauzira tsogolo la dziko, chisankho chojambulira nkhope ya dziko lino, sitipanga ndi mkwiyo, sitipanga ndi kudzikonda, sitipanga ndi dyera. Timapanga ndi masomphenya ndi thandizo kapena chitsogozo chochokera kwa Mulungu. Nonse amene mukatenga gawo pa chisankho ichi, ndikupempherereni, ndikupempheni kuti kapangeni chisankho choyenera. Chifukwa kumene tikulowerako ndiye kuti tanthauzo lenileni la foundation kapena mphukira zimene zatuluka m'madera onse amene 5 years imene tadzala ku mitengo ya chiyembekezo. Tiyeni tikapalire, tisadule, tiyeni tipalire kuti zipatso zimenezo ife tidye, komanso ana ndi mibado ya ana akutsogolo adzadye nawo. Sikumwambiri mukatero mwamaliza sindibwereranso kwa inu nthawi ikhala yatha. Ndipita kwa Shawa mupitirize takamba zambiri. Chisankho ndi pa lachiwiri likubwerali mwina silikhalanso ndi nthawi yozakamba nkhani zomwe tikukamba pano. Ndopasani 3 minutes kenako ndizapita kwa akasakula kuti azatseke zonse. Choyamba ndi Malawi silikukana tiuvomereza tikudutsa m'mavuto. Koma tizeri mavuto amene tikudutsa nomo adapanga adala ena ake. Sanangolibwerera mwa chilengedwe yayi. Alipo mavuto achilengedwe monga bwera wanyengo, koma mbali yayikulu ya mavuto athu anapangidwa ndi anthu amene amapindula ndi mavuto athuwa. Malawi inali dziko limene linali njanje makampani aboma ambiri. Ena adaphera dala njanje agule matraki awo adzikanyamula katundu ndiwo. Malawi inali makampani opanga zovala opanga chane adaphera dala kuti alumikiza ndi zawo zibwetsa katundu choka kunja. Ndezima zaoneka kuti amene anapanga mavuto kupangira dala mavutowo padakali pano ali patsogolo polankhula kuti ali ndi yankho la mavuto. Ine sindiwakhulupirira chifukwa ndimadziwa kuti amapindula mavuto athu ndi nkhawa zathu. Kunalibe kale kuti mvula idzitivuta kumagwa mJanuwali. Inabwera kamba kuti nkhalango zonse napwepwe kuchecha zonse kumalizana nazo. Ndipo amene gawana mapuloti 200 hectares ya mitengo ndi ya uyu. Anthu adzagula kwa iyeyo pamene waita kutolapo. Nde anthu amene ajafuna tasankheso. Ndi mafuna tayangane chinthu chimodzi chonena kuti ngati dziko ngati ngakonze
tibwere kwa amene anali kukonza tizikhala bwino mene alipo yamba paja nadzanirapo nthani zake zonena kuti Malawi ali ndi kale la pakatikati, Malawi ali ndi kale lenileni. Kale lenileni ndi limene Malawi analiti stima zaboma, mabasi aboma, makampani aboma amene ena anagulitsa dala. Ndipo pogulitsa samagulitsa sawa magulitsa kwa abale awo ndi azinzawo. Ndipo ena somwe makampaniwo ogulitsa wa makhapo mashare nkati mwa makampaniimo ndi amene ajakata abwereso zimene afuna zapanga zomwezo. Tiyang'anire zimene zachitika pa zaka 5 izi. Kwa ine monga munthu ndinaliko kale ndiona chiyembekezo chokubwera. Number 1 tingatibwera ku school nkuona Jesse inapita Jesse ayipulumutsa nsanga. Ndipo inapita Jesse ujeni MC mapitaso. Mukanaona ikanathaso. Ndi ayibweretsawa awa ndikuona kuti angathokoza maphunziro athu. Sukulu yakale ndi abano zimasiyana kutali kwambiri zedi. Wa Jesse wakale ndi chimene Afrika maphunziro atamachiona. Tikamati munthu wa Jesse wa ma 70 ma 80 ndi wa Jesse wa pano samodzi. Zima fika stage ma office mwathu even unaza zakale soto sana kuphunzira kwambiri koma ndina maphunziro amphamvu. Odi munthu amalankhula chizungu ali standard 5 pamene pano zimavuta. Ndiye kubwerera kwa zinthu zimene zinaonongeka sindingakhulupirira amene angalikonzere amene anaononga ifaja amatha kuononga satha kukonza amene amakonza amene anakonza nthawi imene yoyo mmene kupita kusankho zimafuna ndi mawu awa sili kupita kusankha mtsogoleri wa chipani yayi tukasankha mtsogoleri wa dziko mwina Malawi tidziwe chimene chichitika amati munthu akhala president wa dziko lino akhala president osati wina zisankho zakudera la kwawo koma wina mavoti ambiri Malawi yese ino. Mavoti a Malawi akumpoto akumwera apakati akwina konse tikasankha pamodzi kwaika pamodzi apeze mavoti ambiri amdziko muno osati kwathu anawina ndani ayi. 1999 nali pa boma pa Mzimba kunali chakufa Chihana ndi afodili amphamvu. Chihana amene akafika pa Mzimba inafika paseja unyamula galimoto alimo anthu kunyamula galimoto anali katundu ndiye ndipo timayuzana kumeneko kuti Chihana kuwina ku president. Koma siti madziwa mbali zina za dziko lathuli kuti amavota motani. Kolera analuza Chihana anapsa mtima ndikumbuka nthawi ya mizikiti nawo chedwa kumpoto. Kambara anthu akoko amagaza wawo ndi amene akuwina. Ndiye tizidziwa tikamati ku Malawi kuno kuli zisankho tidziwa zisankho za president. Sitipatenga amene mavotera kwawo kwa munthu yoyayi. Koma dziko lonse likaziphatikiza ziyenda motani. Mwina nditsindike fundo omanati wathu sangaluze timanena kwathu kuti kakhala. Koma tizidziwa kuli konse tikaphatiza mavotiwo amene akondedwe ndi Malawi onse 7 million amene alibe ndi amene akatenga mavoti ambiri amenewo ndi amene akhale mtsogoleri. Tivomere ngakhale mkonda motani munthu wakwathuyo koma ngati mavoti akasana akwane tidziwa kuti pina kusana mfune ndipo mfuna ndalo ochepa tivomere. Democracy nkupatsa anthu mphamvu a dziko lonse amene anabwetsa 50+1 aja anadzangana fundo imeneyi. Fati makhale ma tribal leaders kapita ma regional leaders mdziko mamwe khale national leader. Ndiye tidziwa kuti ngati sango zimene tukapanga sango zosanga mtsogoleri wa dziko osati mtsogoleri wa chigawo kapena mtsogoleri wa mtundu ayi. Ndiye mavoti osaphatizira pamodzi ndilimbikitsa Malawi tipite mwaulemu wathu monga mmene machitira tikavote mu unyinji wathu ndipo tikavote kuti zimene tuli napano zipitirire. Abale dziko lili m'manja mwathu ena afe takula koma tiasira chani ana athu pamene mpofuna kuyang'anapo ndimangofuna ndingopempha ngati Amalawi tivote mwanzeru tivote moganiza ndipo tivote tsogolo labwino osavota mwamkwiyo monga anena anzangawa osavota mwa emotions tivote poyang'ana tsogolo kumene tipita nawo dziko tipita nawo kuti funa tibwere kukhala opanda njanji opanda maesteti omapempha kumangolandiritsidwa zinthu kapena tifuna tiyime patoka ziko mwambiri. Ndathokoza. Kasakula mutsendera motani. Ineyo poyamba ndikuwafunira Malawi kuvota kwabwino pachiwiri pa 16 September. Akafika mbaloti booth ukavota akadziwe kuti akupanga tsogolo la dziko lino. Yes. Dziko lino for the past 5 years zambiri zachitika koma zabwino zikuoneka ndipo tikapanga stay course tiona zambiri. Yes. Why? Because zambiri zapangidwa reset kwina kulikonse kuita reset abuza amakamba za maphunziro it's all reset zabwereraso pa peneze nokhalira and marizasi achitooneka kuti marizasi awo ndipo tikapita zimenezi marizasi. Let's take mayeso amakamba za mayeso standard JC MSc mademo because apanga reset
leadership gwizana ndi unduna zoti maiso amaberera the past 5 years taiwala leaking ya maiso amaruka maiso anasana lembe baba yaruka pano mapanga publish ma news front page upanga publish paper maiso atruka and this is the paper imene akalemba ana agriculture 2 pa Monday inu Sunday Saturday maitulutsa. That's how bad things were. Ndio ulipo leadership akalemba amaruka mochedwa utsegula koma masana tuluke akatuluka zokamba zambiri mavijana sana lipidwe titseka chani zapanga reset. We are back to where we are supposed to be. kutseka ma universities kora system mukati ma university tseka ana pangonongono atuluka papole apa ali mu highway kuchanko kwavuta kubunda kwavuta kakuti kwavuta panopa kuti z because boma ili academic freedom because boma ili likonena kuti ananu inuyo makolo anu sangakwanitse izi tikuthandizani mukaza machito muzabweza 33,000 kuli quite ku university anangophunzira school kale ana imeneyi degree imaruka zaka 7 lero atseka wakuti kulibe madzi oyayi lero anakuvuta akuti akunabwera chani atseka highway kachani chipirikiti. Should we go back to those things? Chimozimozi kuna kulikosi agriculture kazipatala kachani zipatala zamangidwa zambiri m'midzimu ma clinic ma health center bajani they are being upgraded pena palipose something is happening mavuto alipodi 2-3 days tasowa fuel kaya tasowa forex chat timene tikutsinatsina situkana tikutsinatsina but let's not throw away these basic things that because Chakwera has got the basics right. Yes. When you get the basics right zimangobwera naturally as time goes on mamba kudya ugwiro wazimene mapanga koma mukangokauti you have got the basics wrong like they did basipita Peter Mutharika wants to use fear, wants to lie to Malawians. Kuti the day-to-day problems yakabwera izakanga switch amagetsi basi ta zata ni mabodza amenewo. He doesn't have the capacity. He's surrounded by crooks. He himself is old. He can't do anything. You need energy. Why should we put Peter Mutharika into government? Ngarura President Balibe. President Balibe. We have President who has done all the things. Why should we bring him back? So I know kundiona nthawi yatha mawanga omaliza ndibwereso mene nambira kwafuna ya Malawi yonse makamaka 7.2 of us amene tili eligible to vote kwafuna zabwino kuti come that day Tuesday 16th September we'll take the right decision yes. Kwa Peter Mutharika is not an option. And if we pick Peter Mutharika because of the anger, because of the chani, then that crew is angry. Is angry, they want everything for themselves. Afuna azadia zaononge and the revenge. Whoever stopped them from coming, we can't do that. Peter Mutharika is angry. The only thing that he can is tired, he's afraid, but he's also angry. He's out to revenge. He thinks he's special. I mean, Peter Mutharika speaks like, it's the best thing that happened to this country. I'm special. I can change things. I've got to leadership. Proven leadership. Which is proven leadership? Where did Peter Mutharika prove anything in this country? Nothing. He's just lying. So, Zabuna also coming out vote. Tafuna Zabuna also Komaso Malawi Ntendere. Yes. Ntendere yes. After voting. Yes. Ntendere by 17 by 18. Winner or loser asa unamizeni kuti mpite pa street. Kuti muka phwanyeze luzanthu osalakwa. Kuti muka onongeme yanthu osalakwa. Actually, to go on the street, you are putting yourself in harm's way. Because the security will not allow you to do that. Yeah. And amene amfunaka kuzeno mukamwafusa kuti kusitiro tipita ndi ana anu abwera ana Mutharika kuchokera kunja kuti apite pa street ngati kuti tikapita limodzi ndi ana Mutharika ola adzukulu ndiye tipita koma kakano ndi ayi ine ndiye musazapite ku street keep calm let's have peace. Campaign yaenda bwino kwambiri and campaign yaenda bwino
And there's just one person that is responsible for the campaign in Ndebino. Peace. It's the President Lazarus Chakwera. He was preaching peace. Wherever he went, he was preaching peace. Some atukwana moto, some alalata, some atukwana mutharika, some atukwana kabambe, some atukwana kayakulajihana, kaena ndani magandeti kama ibanda, kandani, some atukwana atupere muluzi, some atukwana. I remember Unchinji, anauza azimaya kuti musapeke nyimbo zotukwana Peter. Kunali kuti tikhale pa mtendere. People thought, oh, Malawi azipana, kubwera kampeni, is peaceful. And this peace is because mwini wake mtsogoleri set the tone and said, Pastor Pezeke, ulembera chipani changa, don't musabwezere, musapange violence. That's why we have had peace. So, timuthokoze, ndipo timvotere. He's got a solid pair of hands to steer this country forward. Agamba janja pano, agamba agriculture, agamba chani, zosezo zikuchitika because mtu yungwa chisomo. Something is happening in this country. Enawa asatapangisa kuti zimene tisaone zimene zofunikira, and we need to continue. Mwina ndisirepo. Ndathokoza kwambiri Zikomo. chifukwa cha ndemanga komanso kuti munapezeka lero mpulogalamu. Zikomo. Peka sambo zikomo tinali limodzi. Tikumbuke mtendere. Amalawi tikumbukire mtendere. Nkhondo si makamutsi. Osaocha chinthu cha mwini wake. Osatema mzanu. Palibe dziko lake ndilo mweli limene tilifuna after chisankho. Chonde tiyeni tisunge mtendere. Zikomo kwambiri. Abusa ndathokoza. Tamaliza motero program ineyi ya Timvetse, munali ndine Blessings Chereuka mwakumanonse. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more.